41, 45 бу сэрии сыллара барыбыт сүрэхпит баас ылан хаалбыта. Биһиги убайбыт, бырааппыт, аҕабыт барбыта сэриигэ бар дьонун көмүскүү. Сэрии хааннаах тыына биллибитэ Саха сиригэр киһи аймах тыынын тууйар буорах өлүү сытачыыта туруммута саха дьоно ол уоттаах кыргыһыыга ылыммыта фашист бииһин имири соторго. Хос эһэ Винокуров Иван Иосифович билигин 93 саастаах кини 17 саастааҕар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан барбыта. Онно Япония утары сэриилэспитэ. Билигин мин хос эһэм Таатта улууһугар соҕотох сэрии бэтэрээнэ. Элбэх орденаах, элбэх мэдээллээх. Мин хос эһээбинэн киэн туттабын, убаастыыбын. Хос-хос эһээм Шелковников Гаврил Михайлович 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта. Калининградскай, Ленинградскай фроннарга автоматчигынан сэриилэспитэ. Калининград таһыгар өстөөх төгүрүктээһинигэр түбэспитэ, Хэттэн киһиттэн алта тыыннаах эрэ хаалбыттар, атаҕар ыараханнык бааһыран 1943 сыллаахха дойдутугар төннүбүтэ. Эһэм убайа Флегонтов Михаил Петрович 1919 сыллаахха күн сирин көрбүтэ, 1943 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта, 1944 сыллаахха Украинаҕа өлбүтэ. Мин хос эһээлэрим Олесов Николай Яковлевич уонна Наумов Константин Михайлович Японияҕа сэриилэспиттэрэ. Кыайыыны ситиспиттэрэ, мин кинилэринэн киэн туттабын, арай манна буоллуннар, арай тыыннаах буоллуннар, алаас сылаас төһөҕө, атаахтаабыт оҕолор, арҕаа айан аартыгар барбыт буойун уолаттар. Мин хос-хос эһээм аата Алексей Наумович Чоросов 1909 сыллаахха Үөһээ Бүлүү 42 сыллаахха сэриигэ ыҥырбыттар. Сэриигэ барыыга 33 састаах эбит. Баса Украина ыыппыттар. Чуев куоракка үстэ өлө сыспыт, тоҕуһун киитэ уон киһи хаалбыт, биэһин самолет атаакалаабыт. Өрүһү туораан испиттэрэ немецтэр эһээбин харахха таппыттар. 15 күнү быһа госпитальга сыппыт. 46 сыл 46 сыллаахха дьиэтигэр кэлбит кадры булчутунан үлэлээбит. Мин эһээбинэн олус киэн туттабын. Барын кинилэри кырдьаҕастар кэккэлэрин, качыгырас медалларын, күлүмүрдэс орденнарын, сир үрдүгэр эйэ, сырдык күннээх халлаан сатыылыырын туһугар ыар күннэрин ааспыттара кинилэр. Мин хос эһэм Иванов Кирилл Филиппович 1926 сылларга төрөөбүтэ, 1942 сылларга Япония сэриитигэр барбыта. Эн хааҥҥын тохпутун күн олох аатыгар эдэркээн олоҕун дууһаҕын биэрбитин ийэ сир чиэһигэр. Хос эһэм Скрыбыкин Николай Григорьевич үлэ уонна тыл ветерана. Дьыл-күн устар балыргар дьылҕа тыйыс солургар тыннаах тайын ахсаннаахтар кыйыына айхалыыгыт. Мин хос эһэм аата Спиридонов Иннокентий Егорович Уус Алдаҥҥа оройуонугар Чэриктэй нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1943 сыллаахха Кыһыл Армияҕа кэккэтигэр ыҥырыллыбыта. Хос эһэм Аҕа дойду Улуу сэриигэ бэтэрээнэ, элбэх мэдээллэрдээх Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннээх орден кавалера. Бу күнү Кыайыы күнүн, эйэ эргиллибит күнүн харыстыахпыт куруук харахпыт харатын курдук. Эбэм миэхэ өрүү кэпсиир, ол ааспыт ынырык сэриини этэргэн саҕаттан эйэ дьылтыгар ыарахан үлэҕэ эриллэн испитин, сэриигэ барбыттар хорсуннар ходуктар кыайыыга эрэллээх хаалбыттар эбээм аах билигин күүстээхтик иһиллэр 1941 1945 тыыннаахтар умнубат сыллара. Мин хос эбээм Мария Ивановна, хос эһээм Василий Лазаревич үлэ тыыл бэтэрээннэрэ сэриигэр сылырыгар кыра оҕо этилэр. Ыарахан үлэттэн толлубакка үлэлээн улааппыттара сэрии сылын оҕолоро буолан оҕо саас диэни билбэтэхтэрэ. Сэрии сылын оҕолоро ханна бааргыт эһиги дьоллоох оҕо сааһын билбэтэх улахан дьон солбуйбут үлэ үөһүгэр улааппыт Улуу Кыайыы туһугар умсаа төннө киирсибит, аччыктаабыт, сутаабыт, көһөрүүгэ сылдьыбыт, тонон-хатан сордоммут, эрэй мунун кэрийбит, өлүү суолунан өлбүт сэрии сылын оҕолоро. Мин хос эбэм Пермякова Клавдия Егоровна. Герой ийэ, үлэ, тыл бэтэрээнэ. Хос эбэм 1928 сыллаахха Чурапчы Бахсыныгар төрөөбүтэ. Сэрии ыар сылларыгар хос эбэм 12 саастааҕа эр дьон үксэтэ сэриигэ барбыттара. Онон оҕолор улахан дьону кытта бииргэ үлэлэспиттэрэ. Сэрии сылын оҕото Көрсүө сэмэй да этэ, сэрии сылын оҕото сүрэх бэлэс да этэ. Эрдэ туран сарсыарда оҕуһунан атынан оту-маһы тиэйсэрэ. Халлаан саҥа сырдыыта халыҥ мууһу алларсара, муҥхалаһа бассара. Икки атах сынньах оҕус сиэтэ мускуллан Хара буор дириҥник булууганан тиэрсэрин, суорак ымдаан үтэлээх, оттуу бассыт буолара. Илиитинэн сиэрпэнэн бурдук быан утары уоннуу баай оҥороот соһолооннаан кээһэр. Аҕа дойдубут кыайыытыгар кэлэр кэскилбитин көрөбүт. Албан ааттаах дойдубут былааҕа биһиги мэлдьи Дириҥилээх буолуохха албан кыайыламмыт аан дойдуну үөр, өрөгөйө үрдээбит үтүө норуотум. Сэрии сүҥнэрбит бааһа сир эйиэниттэн остун диэн күөрэттэн биэр көмүс балтаҕын ыллатан иис Ыаллаах толонноргун Охсун биэр оһуордаах хомууһун тылын Кыайыы күнэ тыыннаах буолуу турумнас күнэ, уһун үйэлэнии уостубат күнэ, Улуу Ийэ дойду улуу күнэ. Ол да буоллар санаарҕааман, сүөм түһүмэн уһарааман, үөрүн-көтүн кыайыылаахтар, өрөгөйдүүр аналлаахтар. Албан аат эһиэхэ үйэлэр тухары уот сэрии өлүүтүн өҥөйбүт хоһууттар, күн эйэ-дьол иһин өстөөҕү самнарбыт, өрөгөй кыайыыны аҕалбыт буойуттар. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горе держите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда часа стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните.